bisingo kwbangma kupulung wngwi bubagrano hamjak aswk rino. Tamni bagwi hamjak? Taklai bahai rok pass wngno tongni o jaga o je candidate. Ha? Jesa bang to bubagrano pass khainai. Belai belai khe hambai. Oro ni wngkha bai. Tamo bumung? Ani bumung khai Urumbonya. Takhuk bahai rok pass khainai taklai chini oro candidate norok no to kwtal rikha bubagra. Taklai to motamuti no khakchangmai tong da. Bomo hai. Taklai bo ekdom chini borok ekdom teibo sidi ongkhor ongkhor. Phiya ba jorani bisingo kitingwi baksa baksa ba norokni oroni MLA eba MDC kotor kotor rok se o jagani kagwi thangkha. Norok le tamo uansuk bobo hai khe nuk abo, abo. Borok to jara candidate borok to mangwi si kabuk ma hai. Tai to jon to tong bwla. Oh. Abo le kunu uansuk thwi, tabuk chini jona to tong. Oh. Tai bo changa kha hor. Taklai bo je thanai 5 bochor swkang khlaimani je pass khlaimani abo haino khaiphinai. Taklai tei bangnai. Taklai tei si motamuti kwbang vote bai si tangnai. Tamo bumung takhuk ni? Ajit Debbarma. Bo jaga ni? Chini village khe Holodia, para khe Sonpara. Belai belai khe hambai. Bui khe yak yakar laio. Tipra Motha rok yakarwi baksa baksa thang baksa oino jaga o BJP rok o bana rok kha. Norok khe tabuk phano bubagrani logi tongkho tam sanai. Chwng da, chwng kha dophani sengkrak rok. Tamni bagwi bobo tam khaina bagwi sengkrak rok. Chwng da, dophano hamjagwi jatino mwthangnani bagwi chwng tini o jaga o bui jeswk phano khabai thangkho. Chwng aboni bagwi oro bubagra logi tongo tini. Dophani je manthai manani hinwi rogo je sama rok mana mankha. Tam uansuk. Mannai, chwng thansa tongna nangnai, kok kha bo se. Chwng thansa tongkhai tam maya wngnai, possible wng thangnai. Aboni bagwi chwng ready tini phaijak nomination rinani bagwi chini borok rang tiyom thaino chwng kwplai khai chini rinani bagwi chwng tini oro uposthit tini. Bisi birum burum no candidate sejago, borok paltokjago. Phiya ba dophani je kok rimani manthai sokthai rok tini bo kunu paltokjakya, tam sanai. Abo to sara Tripura ni borok jotono sai mano, chini manthai sokthai no sabo kasui tong. Abo apni song jotono sai mana. Delhi o jeta bubagra thangwi chini je land right, tei chini economic power, political power, direct funding, obono to chwng sanwi tongo. Abo sanwi maya wngwi no to chwng tini bini logi bo alliance wngyawi ekok babe bachana bagwi chwng tini ready 28 ta 28 ta seat o chwng tini phunuknai, phunuknai. Sabono nong candidate no? Chini candidate sara Tripura no chwng phunuk rwnai. Chwng margin bai jodi no bobo hai uansuk ta. Obono da thanai o chwng chini Komol Koloi no 16,100 bai bui pari o taklai bo aboni bwkhlai margin kwbang khe chwng pai rwnai chini tiyom thaino. Ani bumung khai Sanjit Kumar Debbarma, Atharamura ni chairman. Hambai. Belai khe hambai.